Naimbag nga aldaw kada ti amin kakabsat. Tataman ka discuss tayo about iti church nga makuna or iti sao tayo iglesia nga makuna, simbaan nga makuna. Noon niya talaga gamit ti simbaan. Tay tatagamin at mga ibaga nga di church building da kanu isu talaga ti gusto nga simbaan or di grupo da isu da talaga tinaysali iti simbaan. Ngarot adalin tayo man, noon niya talaga di simbaan, karakter na kas isuro mismo ni Hesus Kristo. Iti Matthew chapter 16, verse 13, ganiti verse 19, the story in Jesus Christ. Sa iti, manipod verse 13, ganiti verse 17. Napanday di Caesarea Philippos, iti North, Philippi, kat nagdamag ni Jesus Christ, no si asino isuna, depende iti kunadag iti tattao, iji Judea or iji Galilee, kat adda tinang ibaga nga iso kano ni John the Baptist, or iso ni Elijah, or iso ni Jeremiah, or may sa kanagiti propeta, which is wrong am amin. Kan iti verse 15, sinalutsud met ni Hesus Kristo, no siya sino isuna, para kadagiti adalan na. Kat insumbat dagiti adalan na, nagsaw ni Peter nga dagos, kat kunana, si kati Kristo, or Messiah, di anak ti si bibiyag a Diyos. Iti verse 16. Irata iti verse 18, kat iso ti pagfokusan ti nga adalan, nga kunana, and I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overpower it. Iti simbaan nga makuna, kat siyempre saan nga di building, ada kami tatatag celebrate, ngunad duma, celebrate natin kunada nga church anniversary, which is building anniversary meti sa celebrate da. Madi nga talaga di timpo nga namati da kanya puti ang Hesus Kristo. And ti simbaan nga makuna nagdresan kunana iti 1 Corinthians chapter 1 verse 2 nga dagiti tattao ti Dios, dagiti iglesia ti Dios nga makuna or Church of God iti Corinth. Ket amin basta namati kani puti ang Hesus Kristo may bilang nga church nga talaga or iglesia nga makuna. Maamuta manen nga dagiti may bilang nga iglesia ket ay eten unay ni Jesus Christ isuda kasta unay ti panagayat ni Hesus Kristo karakwada nga dapat nga ipakita di may nga ama or asawa lalaki ijay babae nga isu aramiden na iti Ephesians chapter 5 verse 25. Ngarot i-clarify identify tayo di makuna nga simbaan taadda makuna nga simbaan nga di universal church amin di namati manipod 33 AD or 30 AD nga bimawati Holy Spirit ingana no rapture panagsubli na po tayong Hesus Kristo ket maibilang da amin nga namati kani Hesus Kristo apaset ti simbaan maibilang nga church universal church no sa dino ket ni Hesus Kristo mismo ti ulo ang damat dagiti local church nga makuna nga specific a lugar nga isuda ije ket naurnong da nga namati ket isuda maibilang nga church kas iti Antioch, Ephesus, Thessalonica kasyay ken daduma pay nga simbaan ingan katad apay ti naduma-duman nga grupo dagiti namati iti maysa a lugar. Adamit ko nato nga individual nga simbaan church, individual church nga dagiti tunggal maysa a namati specific an kas laken Peter, John the Beloved, ni Paul kan datayo mismo kasi specific an nga tao nga si asino man nga namati kani Hesus Kristo maibilang a simbaan. So, di ay church nga makuna met laeng ta isuna ket namati. Ngarod, di individual as simbaan isuda timang buo iti local at simbaan nga makuna iti may sa lugar. Ngagmay sa namati kani Hesus Kristo ken amin a namati kani Hesus Kristo ket maibilang a universal church. Makita man dagiti agdamatata ngem andamat dagiti natay nga saan a makita. Ngarod, iti Matthew chapter 16 verse 18 ket adda ti ilawlawag na iti daytoy nga kinapudno truth may papan iti simbaan. Maysa iti daytoy ket kunana. And I also say to you that you are Peter. Ni Jesus Christ mismo mangibagbaga ket ibaga na you are Peter kini Apostle Peter. Ta diya nga imbaga ni Apostle Peter nagasat isuna ta saan nga naggapo kanya na mismo dimbaga na nga ni Hesus Kristo ti anak ti si bibiyag a Dios or Messiah ta naggapo kan ni Apo Dios God the Father mismo diya imbaga na nang ipakaammo kanya na itata kuna na sikaket Peter and
I also say to you that you are Peter. Sika ket Peter. On this rock, I will build my church. Kuna ni Hesus Kristo, iti may ipakita nga, ni Hesus Kristo, may sa akinapudno, iti simbaan, ni Hesus Kristo ti pondasyon, ti church. Isuna mismo di cornerstone, nga makuna iti simbaan. Isuna talaga ti founder, iti simbaan. Saan nga ni Peter? Lawagan tayo, iti kuna na, and I also say to you that you are Peter. Nga di Peter, dito ikat kuna ti Greek nga Petros. May sa abato. Bato diyay. Ngayon ni Hesus Kristo dito abato, amakuna kat isuna kat Petra. Nga kayat nga sawen, isuna di solid rock or bedrock nga makuna. Kuna na, on this rock, I will build my church. On this rock. You are Peter, ni Peter ket bato, ngayon on this rock, iti rabaw daytoy abato, bangonek to ti iglesia. Sika ket Pedro, sika ket bato, kunana ket Peter, ngayon iti rabaw daytoy abato, bangonek to ti iglesia. Sa dino, si asino ti pangbangunan na, ni Hesus Kristo mismo, ta isuna mismo di Petra, nga makuna, nga isuna di cornerstone or bedrock nga makuna, nga adda iti is Isaiah chapter 26, chapter 28 verse 16. Isaiah chapter 28 verse 16. Kunana. Therefore, the Lord God said, look, I have laid a stone in Zion, a tested stone, a precious cornerstone, a sure foundation. The one who believes will be unshakable. Okay, tama. Nakikabil ni Apo Diyos, iti talagang cornerstone, iti Mount Zion, nga makuna, iti Zion, which is ni Hesus Kristo, diyan habang banggitan na. Si asino man amamati ka ni Hesus Kristo, they will be unshakable. Saan da talagang magunggon? Kasi ni Hesus Kristo yung pundasyon. And then ni Hesus Kristo, sinuruan na dagi apostoles, and then the apostoles, the second, iti kunatayo cornerstone, nga ni Jesus Christ and the prophets, and then dati itatanga sumarsaruno anamati. So iti dati may pakita, ti pondasyon talaga, ti pamati tayo amin, dati yung anamati, kat awan sa bali, no di ni Hesus Kristo laeng. Isu laeng ti patyan tayo, ta isu na laeng ti pondasyon tayo, isu na laeng ti pagtaudan ti pamati tayo, ti Hebrew chapter 11 verse 2, kat isu laeng ti mangpadakkel met laeng kanya tayo, ta isu na laeng ti pondasyon, awanen ti sabali. Ngarod, si bibiyag ni Hesus Kristo ab pondasyon nga ayan tayo. Nabiyag isuna, numapay na tayo, na itanem nga nagungar ti may katungal daw, si bibiyag isuna, itat na, datayumat nga namati ka ni Hesus Kristo, dapat talaga makita met nga nabiyag talaga ni Hesus Kristo, nga da kanya tayo. May pakita kanya tayo, no sa sino talaga ni Hesus Kristo apinati tayo, apakaidayawan ni Apo Diyos. Okay, may kadwa. Nalbas tayo, ni Hesus Kristo ti pondasyon ti simbaan, may kadwa tata, ni Hesus Kristo ti akin bagi laeng iti simbaan. Akin bagi laeng kanya tayo. Verse 16. Bangonen nanto ti bangonek to ti iglesia nga kunana. I will build my church. Asino ti akin simbaan? Ni Hesus Kristo. Ta ni Hesus Kristo mismo mangibagbaga. Naglawag ang makita unay, ako kwa ni Hesus Kristo ti bangonen na asimbaan. O kwa ni Hesus Kristo ti tunggal na mati, saan nga ti building, saan nga ti building nga makuna, no di ket ti pudno a pinili ni Apo Diyos. Si asino man ani inait ka ni Hesus Kristo, ket kukwana. Ado ita ang agdama panawen, ti agbangon ti sarili da nga simbaan, building. Ngem saan ako kwa ni Hesus Kristo? Tinabangon ka ni Hesus Kristo laeng, ket kukwa ni Hesus Kristo laeng. Amin tayo nga nagtalek, namati ka ni Hesus Kristo nga, isulaing ti mangisalakan kanya tayo, isulaing ti Apo, isulaing ti Diyos tayo. Ket, nabangon tayo, babaen, iti panakay sa kasabati na imbag adamag, may papan ka ni Hesus Kristo nga isu na tinatay, na itanem ka nagungar, nga para kanya tayo, anda itan di langit, nga agsublinto, someday, datayo amin, nga nagtalek kan kuan, namati ka na po tayo ng Hesus Kristo, inted ni Apo Diyos ipamati tayo, na ibilang tayo, ako kwa ni Hesus Kristo, bagi ni Hesus Kristo.
No kukwa ni Hesus Kristo, kukwa na laing. Awanin ti makaagaw kanya na. Kasi man nakabalin ni Hesus Kristo, ken at damit laing iti panangaywan ti Diyos Ama. Okay. Di may kadwa. Ni Hesus Kristo ti pondasyon, iti simbaan, umuna, may kadwa ni Hesus Kristo ti akin bagi laeng kanya tayo am amin anamati. May katalo, akin apodno, ni Hesus Kristo ti mangaywan iti simbaan. Kunana, verse 18. Uray ni patay, dinto agbaligi, ken kuana. Iti English kunana, the gates of Hades will not overpower it. Iji nga to pa lang, iji Isaiah 28 verse 16, kunana, and the one who believes will be unshakable. Unshakable. Saan nga talaga nga magunggon? Saan nga miyadayo? Iti deti may pakita launay, makita tayo launay, di kunana, the gate of Hades will not overpower it. Uray ni patay, saan nga agbaligi, saan na nga kaya nga dadaalan diay, nga inaramid ni Apo Diyos para kanya tayo amin amamati. Makita tayo nga uray ni patay, Hades, when no ti panangabak na, iti binangon ni Hesus Kristo asimbaan, ket saan na pulos akaya. Uray pa ni Satanas mismo, ti Hades, saan na nga mapirdi, mayadayo, uray pa ko na tayo, matay tayo met, when? Ngem, makipagbiag tayo lataka ni Apo Diyos, iti agnanayon. Saan nga maabak diyay? Kasi ni Apo Diyos, takin kukwa kanya tayo, mangaywan talaga kanya tayo. Kita ma, inlisin na tayo kani Apo Diyos, iti panakaisina, inlisit na tayo ni Hesus Kristo, iti panakaisina kani Apo Diyos, iti agnanayon. Ngarod, protektaran na tayo, takukwa na tayo ni Hesus Kristo, aywanan na tayo. Uray pa'y, di patay, di Hades, saan nga agbaligi, kani isi asinuman anamati, kasi kukwa na tayo ni Hesus Kristo. Alain na tayo talaga, takukwa na tayo kat ngarod. Okay. Tikinapod no ngarod, iti dati, nga makita tayo, may papan iti simbaan, datayo anamati, church, nga makuna. Ket, ni Hesus Kristo laing dapat ti pondasyon tayo anamati, isuna laing ti akin kukwa, kanya tayo ken, isuna laing ti mangaywan, kanya tayo amin. Saan tayo nga makiargue ijay nga kinapudno, nga isuro, ti Matthew chapter 16, verse 18. Saan nga ni Peter di pondasyon, no diket ni Hesus Kristo, saan nga datayo akin bagi, ijay namati, gaputan ni Hesus Kristo, saan nga madadael, saan tayo kaya nga dadaelen, or maagaw diay, tani Hesus Kristo mismo mangaywan, kanya tayo amin. Ket iturong datayo kadi, kani Apo Diyos, babaen iti panangidalan na kanya tayo, babaen ti Holy Spirit na agtrabaho tunggal may sa kadatayo, ni Apo Diyos laing, ti mangaywan, Hesus Kristo laing, tagtalinait kadi, kanya tayo amin, anamati, kanapo tayo nga Hesus Kristo. Madayaw unay ni Apo Diyos.